Salmo 121. Mandaj Diosmi canta wakichi. Jahua urcucunata huichilla ricusha. Maimantashi ñucata ayudanamanca shamunga. Ñucata Mandaj Diosmari ayudanga, paica jahua pachata cai pachata rurajmi. Canta wakichijca cambaj chaqui lluchcarinallapika mana churangachu, mana dormiringallapishchu. Riqui, Israelcunata cuidajtaca mana dorminai japinchu, mana dormiringallapishchu. Mandaj Diosmi cantaca cuidacun, Mandaj Diosmi cambaj alli maqui ladomanta llandunga. Punllaca intipish mana llaquichingachu, tutapish lunaca imata mana rurangachu. Mandaj Diosmi tucui llaquimanta huaquichinga, paimi cambaj almata cuidacun. Mandaj Diosmi cantaca llujshirinapipish tigramunapipish huaquichinga. Cunanpish tucui causaypipishmi chashna cuidanga. Pobre indio, pobre raza vencida. Hasta de Jesús no le enseñaron más que la cruz y la corona de espinas. Nunca le dijeron que era hermano del hombre que habla castellano. Y a golpes como de las minas extrajeron de su cuerpo el oro. Por eso no tiene más amigos que el asno, el perro y el toro. Canta. Yo soy Juan Antampan, Blas Yahuascos, Bernabé Lasña. Nací y agonicé en Choslaví, Chamanal y Tanlagua. Sí, mucho agonicé. Sudor de sangre tuve en mis venas. Añadí así más dolor y blancura a la cruz que trujeron mis verdugos. A Mitam, a José Bacancelatam, a Lucas Chacatam, en medio de Plaza de Guápulo y en rueda de otros naturales, nos trasquilaron hasta el frío la cabeza. Y al páramo subimos desnudos de cabeza a coronarnos llorando con tu sol. Y a Melchor Puma Luis, el hijo de Guápulo, En medio de patio de hacienda y con cuchillo de abrir chanchos, cortáronle testes y le obligaron a caminar a patadas delante de nuestros ojos llenos de lágrimas. A cada golpe echaba chorros de sangre hasta que cayó muerto en la flor de su cuerpo. Mientras tanto, mujeres con hijas mitayas, a barrer, a carmenar, a hilar, a tejer, a lamer platos de barro nuestra hechura y a acostarse con viracocha nuestras flores de dos muslos para traer al mestizo verdugo venidero. Ya sin paga, sin maíz, sin runa mora, ya sin hambre de tanto no comer. Solo calavera llorando granizo viejo por mejillas, llegué trayendo el fruto de la yunga. 4 semanas de ayuno. ¡Pachacama! Y yo a la vida así morí. Y de tanto dolor, 7 cielos por 70 soles. Pachacama, mujer pariendo mi hijo, le torcí los brazos. Ella, dulce ya de tanto aborto, dijo: "Quebra maqui de guagua, quebra piscuezo de guagua. No quiero que sirva de mi tallo a Viracocha". ¡Quebré! Y entre curas también. Unos pareciendo buitres diablos había, iguales, peores que los de dos piernas. Otros decían: "Hijo, amor a Cristo". Unos decían: "Contribución, mi tallo, a trabajar en mi hacienda, a tejer dentro de iglesia, cera para monumento, aceite para lámpara, huevo de ceniza, doctrinas y ciegos doctrineros". Mi abuela, india, a la cocina, hija, a la cama. Así dijeron. Obedecí. Y después, Roque, Manuel, Salva, Antonio, Miguel, leña, carbón, huevo, pescado, piedra, ceniza, mujeres, hijas, runa llama, runa llama que en 3 meses comiste más de 2000 corazones de hijas. Ya mujer que tan comiste cerca de oreja de marido y de hijo noche a noche. Brazos llevaron al mal, ojos al llanto, hombros al soplo de tus fuetes, mejillas a lo duro de tus botas. En obraje de telas tan trabajé, año 40 días. Yo el desnudo, encerrado en un oscuro calabozo del un claror hasta el otro claror, con un puñado de maíz para mi pulso que era más delgado que el hilo que tejía. Trabajé, trabajé, tejí, tejí. Hice la tela con que vistieron cuerpos los señores que le dieron desnudez y blancura a mi esqueleto. Y día Viernes Santo, amanecí acostado con vómito de sangre entre hilos y lanzaderas. Así entinté con mi alma llena de costado la tela de los que me desnudaron, y a un Cristo adrede tan trujeron entre lanzas, banderas y caballos, y a su nombre hicieron agradecer el hambre, la sed, los azotes diarios y la de mi raza. Así avisa al mundo, amigo de mi angustia. Di, da diciendo Dios te pague. Y bajo ese mismo Cristo, negra nube de buitres de trapo tan vinieron tantos, hicieron cientos de casas, miles de hijos, robos de altar, pillerías de cama. Dejáronme en una vera del camino, sin sur, sin norte. Dejáronme. Y luego en trapiches donde molían las cañas, moliéronme en las manos. Hermanos de tristeza bebieron mi sanguanza, miel y sangre. Y me enseñaron el triste cielo del alcohol y la desesperanza. Dios te pague. Pachacama. Pachacama. ¡Pachacama! Tú que no eres hembra ni varón, tú que eres. Eres todo y eres nada. Como el venado herido por la sed te busco y solo a ti te adoro. Pachacamac, si tan solo supieras, amigo de mi angustia, cómo pigaban sin razón. Indio, capizayo al suelo. Indio, calzoncillo al suelo. Indio, boca abajo. Cuenta los azotes. 1, 3, 5, 7, 25, 75. Así aprendí a contar con mi dolor y mis llagas en tu castellano. Y luego, levantándome sangrando, tenía que besar mano y látigo de verdugo. Dios se lo pague, amito, decía de dolor y de tristeza. Y al Tomás Quitumbe, el hijo de Quito, que se fue huyendo de terror por esos montes, le persiguieron. Un alférez iba a la cabeza. Y él corre que corre como venado herido por esos montes de zigzag, plata y pluma, hasta que cayó herido los pies de tantos pedernales. Cazáronle, amarraronle el pelo a la cola de un potro alazán y arrastráronle hasta medio de patio de hacienda de los Chillos. Allí le rellenaron las heridas con ají y sal. Así todo pierna, así todo trasero, así todo espalda. Y él, amo Viracocha, perdón, amo Viracocha, perdón, amo Viracocha, perdón. Nadie le vio morir. Pero un día volví y ahora vuelvo. Esta tierra es mía, mía, mía para adentro como mujer en la noche, mía, mía para arriba más allá del gavilán. Vuelvo, álzome, levántome del tercer siglo de entre los muertos y de los muertos vengo. Yo soy Juan Antampan, Yotam. Yo soy Blas Yahuascos, Yotam. Esta tierra es mía. La tierra se mueve con todas sus caderas, sus vientres y sus mamas. Yo soy el indio de América. Vengo a reclamar mi heredad. Pachacamac, aquí estoy. Aquí estamos. Aquí estoy. Chay watakunapimi ñukanchik kichwakunaka achka llakikunata kawsayta kallarishkanchik. Españolkuna shamushkamanta ñukanchik kichwakunaka Iglesia Católicapak makipi paykuna llakichishka, shuk ladopika allpakunatapish mishukuna hapishka. Chay shinami achka llakikunata kawsayta kallarishka. Kurakunaka yachachishkami kurakunata kasunata, makita muchanata, paykunapa ukupi kawsanata. Shinallatak mana paykunapak servicio, mana paykunapak makipi kashanikpipish achkata azutishpa, sufrichishpami llakichishkakuna. Shinallatak paykunallatakmi nishkakuna santokunata rantinami kankichik. Y chay santomanta pagankapaka siquiera chawpi wata o shuk watatami shuk runaka trabajana kashka. Wakinpika obrajes nishkakuna tiyashkami. Chay obrajes nishkakunapika nishkami runaka mikuyta charinkapaka semana huntatami trabajana kashka warmindik, wawakunandik, tukuykuna tantanakushpa. Kipata tiyashkami shinallatak mitajes nishkakuna. Sukta killatami trabajanaman rina kashka mikushka mana mikushka llakita. Chay shinami runakunaka yallitak sufrishpa kawsashkakuna. 1800, 1900 watakunapipi chay shinallatakmi runakunaka achkata sufrishka. Kay punlla kichwakuna chay shina kawsaytaka mana valinchikmanchu. Chay shina llakita kawsakukpimi ñukanchik kay Ecuador llaktamanka 1895 watakunapi Evangeliota uyana chayamushka. Chimborazo llaktamantami tukuy kay Ecuador mama llaktapak shinallatak shuktik paíseskunamanpish alli willay rishkakuna. Chaymantami kay Chimborazo hatun mama llaktataka shutichinchik capital del glorioso evangelio nishpa kaykunamanta. Chimborazomanmi alli willayka 1902ta kichwakunapakman yaykumushka. Shinallatak kay Bibliapish Chimborazopimi ñukanchik kichwakunapak killkarishka y traducirishka. Shinallatak Kichwakunapish kay Chimborazopimi Apunchik Jesucristota punta crijkunaka tiyashka. Shinallataj iglesiapish kichwakunapajka kay Chimborazopimi kallarishka. Bautizarinatapish Chimborazopimi punta bautizayka tiyashka. Shinallataj kichwakunapaj emisorapish kichwakunallataj pushashpa rimashpa kallarishkakuna kay Chimborazopi. Shinallataj evangélicokunapajpish Chimborazopimi punta cementerio evangélicopish tiyarishka. Shinallataj organizacionpish AYESH nishkapish Chimborazopimi punta organización evangélica tiyarka. Shinallataj pastoreskunatapish kichwakunapuramantaka Chimborazopimi punta churashka nombramientokunata kushpa. Shinallataj iminario, cantana iminariokunapish Chimborazomantami Ecuador mama llaktapak shinallataj shuktik paíseskunapi mayllapimi kichwakuna kawsan chaykunapak rurarishka. Shinallataj Escuela Atahualpapish kichwakunapuramantami Chimborazopi evangélicokunapak kallarirka. Shinallataj kichwakuna evangélicokuna hampirinkapakpish Chimborazopimi kichwakunapaklla clínica tiyashka. Shinallataj cooperativa de transportespish Chimborazopimi kichwakunapurapak kichwakunapuramanta cooperativa ñuka llaktapish kallarishka. Shinallataj ahorro y crédito ñukanchik kichwakunapak kullki wakichina, kullki mirachina, kullki mañachinapish Chimborazopimi kichwakunapuramanta kallarishka. Shinallataj uyaychik kaytapish Instituto Bíblico Diospaj shimimanta yachana, shinallataj alli willayta shuktik llaktakunaman apana, iglesiakunata pushana, comunidadkunata alli, organizacionkunata alli ñawpaman pushankapak Instituto Bíblicopish kichwakunapurapimi Chimborazopi kallarishka karikunapak warmikunapak. Ashtawan yuyarikpikari ashtawan shuktik ruraykunapish paktaykunapish alli willay chayamushkamantami Chimborazomanta kallarishka. Chaymantami tukuykuna kushikuna kanchik kipa wiñaykuna kayta uyashpaka ashtawan kankunapak yuyaywan ñawpaman katinkichik Apunchik Jesucristomantami kashna wiñarishpa ñawpaman katikupanchik. Ñukanchik ñawpa yayakunapaj kawsayta imashina Apunchik Jesucristomanta alli willay mushukyachishkata yachankapajka paykunapaj ñawpa kawsay imashina kashkataraqmi riksina kanchik. Yalli borrachayata armarkani, yalli borracho tukurkani. Chay borracho tukukpika gentekunaka manchanikta alli nirka imamanta paykunapish chashna kawsayman yaykusha nishpa. Pero ñuka mana entendishkamanta chay tukuyta hasta gentekunatapish ñuka aychatapish llakichikani. Imalaya casarashpa kusawan warmiwan kawsantash mana entendishkani. Llaki kawsay karka. Kay llakta Pulucatipika dimashtik fiestata rurashpa kawsakkunami karka. Wata hunda shinatami fiestata rurashpa kawsak karka. Ñukanchikka manchini obligacionkuna rurakushpa, manchini capitananku, pajiranku rurashpa, varata rurashpa, manchini kusaka manchini upianata yachanami. Chay kusaka manchini upianami, urti may trago katukuna, may estancokunaman rish, bodakunaman rish, wasiman shamunta mana rishmi. Ñukanchik ñawpa costumbre, ñawpa yayakunapa costumbre karka fiestata rurana, fiestata celebrana. Paykuna gastajarka achka kullkita. Quizás wakinkunaka katuk allpa animalkuna dibiakuna, pero con tal imamanta con tal de paykuna rurankapak. Paykunapak chay yuyay tiyarka, chay pensamiento, paykunapak chay yuyay karka. Si mana rurashpa, mana fiestata rurashpa, mana paykunachu kana karka. Fiestakuna karka capitan rurana, fiestakuna karka pewistita rurana, shuktak, shuktak imapish mana vallikunata rurana karka. Chay capitan ruranaka karkami, shuk Dios tiyanmi, chay Diostami servikuni nishpa, manchanik capitanta rurashpaka demasiado genteta tantashpa, montadokuna tantanakushpa rina karka Palmeriaman, chay Palmeria llakta manchanik gentekuna tantanakush, chaypi fiesta rurashpa tikramun. Pero chayman chayashpaka misata ganakuni nishpa chay shuk wañushka Diosta laya chay hatun chay Diosta aparishpa kana karka. Chayta rurashka washa washa kutin ña peyote runa shamun. Peyoteka imata karka lo mismo shinata. O chay wañushka Dioskuna nishkatata kutin aparina kashka chaykunata fiestata rurana chaykunata manchani tukuy fiesta rurashpa upiana, machana. En ese entonces todavía había poco del huasipungo. Entonces, como los mestizos maltrataban a los indígenas. Huasipunguiro kawsay ñawpaka 4 hectáreas allpitata amukuna kuq ñukunchik kawsachun. Kutin chay 4 hectáreas tarpushpa kawsashpaka kutin pay amukunapu allpamantaka trabajoman rijanchikka martesmanta vierneskama 4 días. Ima chay yuyaykunapu rurashka karka boda rurana, ima manchani uvita rurana, mana wala hatun botellakunata hapina, congocha lavadona, tiempo kaypi tiyarka. Kichwa runakunaka imashina ima mushuk kawsayta mana hapipak shina kakpipish Jesucristomi paykunapak kawsayta mushukyachirka. 1571 watakunamantami kichwakunapurapika evangeliokunaka yaykushkakuna. Austria llaktamanta luterano paymi punta protestante kay ñukanchik Chimborazo kichwakunapuramanka shamushka. Kay luteranoka runakunata españolkuna llakichishkata rikushpa, yallitak sufrichikushkata rikushpami payka mana curakunawan ni conquistadoreskunawanpish kushikushka. Chaymantami payka runakunata defendinkapak Lupaxi, shinallatak kay Gawijón, San Bartolo, Guamote, tukuy chay sectorkunapi payka purishka, runakunata hampishpa, ayudashpa purikashka. Chayta yachashpami cura Montalbán shuti, payka kay luteranota imashinapish anchuchinata yuyashka. Manatak pay uyashkamantami kati watakunapika payta wañuchina kashka. Chay shinami punta evangelio kay Chimborazo llaktaman shamushka. Chay alli willayka mayjankunapak mana hawalla entendipak kakpipish, Diospak Espiritumi runakunapak shunkupi alli entendichirka. Chashna alli kawsayta munakpi ñapish shuk tiempo shuk evangeliota uyarkani, evangeliokuna allimi kawsan, evangeliokuna mana llakipi kawsanchu, mana machanchu, mana piñarinchu, mana makanakunchu, mana, bueno, tukuyta rurak nikpika chay kawsayta munakani. Achka chay kawsayta munashpaka kawsarkani, pero mana uyashkani nunca maypi imamanta evangeliokuna tiyashkata. Ñukanchikman willakpi ñukanchik mana munarkanchikchu. Entonces chaypi mana munashpa wasiman kayakpi mana risha nikanchik wasimanpish. Y mana risha nikukpi, bueno, de repente chashna shamushpa willakpipish mana entendirkanchikchu ima hawala. La gente indígena de Chimborazo no entendían el evangelio porque están tan agarrados por el catolicismo al comienzo. Y eso era una cosa que era por fuerza. Los españoles le forzaron a los incas, a los indígenas, que sean católicos, sin tener las escrituras en su propio idioma. En la interpretación de la iglesia, sin que esté en castellano la Biblia. Mana entendishkanchik shina allila cultoman shamunki nikpi chishikuna shamushpa chay disco ninchikmi chaykunata tocachishpa alajata cantachik mana entendik kashkanchik chayka ñukanchik señoritakunaka chashna ima tantita imata karash yakituta apamunki nik chaykunata hapishpala utilakcha purik kanchik imata mana ima Diosmanta ima katikushka ima Diosmanta señoritakuna misionerakuna yachachikushkata mana entendishkanchik señorita Dora, señorita Esther, señorita Margarita chaykuna kawsarka washapika. 1902 watapimi Julia Anderson y la Osman ishkaykuna Caleata llaktapi Diospaj shimita willayta kallarirkakuna. Hampishpapish shinallata kerosinata ima ministishkakunatapish katushpami runakunaman ayudarka chay punllakunapi. que cuando primero llegaron mis padres en el año, creo que llegaron a Caliata en el año 53. Entonces a Colta compraron la propiedad de la Alianza Cristiana y Misionera en el año 54. Cambiaron a Colta. Entonces mi papá estaba estudiando el quichua, pero sin mucho contacto con adultos, mayormente con los niños, porque los adultos no querían saber nada de los gringos, que traían la herejía en el pensamiento de ellos. Entonces, mi papá andaba por casi toda esa provincia a pie, en los chaquiñán, se fue hacia los páramos, se fue a donde quiera para amigarse con la gente.